Whilo ia tu tātou whale le nei tai au. Hallelujah. Mai lau mātua se o lawa e tātou whanau. Ilo e tātou le tai au, soafolu tātou li. Mai fwai o tātou tino e na ase se mai o no le nisio. A inga e pele o to e se le maliu maleoti. A whilo i atu tātou whale ma lo le ola. Whilo i atu le tino ke riso. Tātou o whaingaruanga whatasi ma le atua. Ia Iesu. O i atu tau le whanau. Ia o au tau au mau i atu mau ngā ruenga ma onga. Whilo i atu suafolu tātou li o Iesu. Ke riso. O lo tātou whamanatu ina le whamanatunga o le sauninga na whamai Iesu i lana e kalesia e whai. Ia tātou whamanatu ai le whiau o le whaolatanga. Ia mo i tātou. Ia o teimi uma tātou te whamanatu ai le 𝚟𝚒𝚍𝚎 lea. Ia. Taita ina ai tātou te whalongo i lea tua. Au le. Maliu ma le sa tauro le tātou leo Iesu. Alo whau au le tātou la unga sa o le tāua o le tātou i loa le lei o le atua. O le tātou launga whaasolo lea ua tolu nei asa o whai. Ia, o le atu e whaawau le asa nei le launga lava le nā. O le tāua o le tātou i loa ina o le atua. Le loa e whaamalo si ai tātou a inga i olo manu. Le loe maua iei le whaamoe moe o le tangata so se mea o iei. O le ale wholonga, o le ale whaamatu i o le savalinga, o a whainga tā o lo whea ngai ma le tangata o le atua o le teimi o le kalesia. Se whi au ma losi lea le tāua o le tātou i loe tua iei le wholonga. Tua iei le wholonga pe a whaiua, te le se mea o e whaasanga iei. Tua iei le wholonga pe a whapea ua o luifo le mea le manu. Tua iei le wholonga pe a whapea o fisoi wa ina lo a inga ua. Whita ia i ta maiti ma ni whawhita auri o le olanga. Tua iei tātou pe a tātou whita ia i malu i tau o no tātou fia i le li. O lo tātou iei te mure kalesia, we are in a church era. O le tala tu spaia, this is the mystery of the kingdom program of God that was never mentioned in the Old Testament. What God is saying to us. So praise the Lord. La tātou whaitawina, le whaipo suma le walu tōru suma le tasi. So, we're going to read from 1 Corinthians chapter 1, verse 18 to 31, last verse of the chapter. Hallelujah. Pai mai a mene pe o maua. Ia, whai tau whatasi. Tā upu i le sa tauro, o le waleale i e o Malaya. A le manau le atua i a te tātou o loo whaulaina. O wā ua tūsia, o te wha umatia le poto e poto. Ma o whalea o ngā ina le atamai o e atamai.
O le Isaia e 2:4 e au mai ai le siitanga lena. 2:4. O I whea le tangata poto. O I whea le tusi upu. O I whea le whiriwhiringa o le nei lalolangi. E le ua vea e le atua le poto o le nei lalolangi I mawalea. Awa o le poto o le atua ina ua le loa le atua ele lalolangi I lo latou poto. O fina ngalo ai le atua ia whaola ina I wale o le tala inga e ua whaatua tua. Le winga o le tala o le wale o le tala inga e le o tala noa I le whainga o le tala inga o lo tala noa I le wheau o lo talai I le tala inga. Lua sululua. O wa o lo whai mai u teia I se whae longa ma e leni o lo sa ili la tau le poto. Ao I mātou wa mātou tala I atu ia kiriso na whaasata roina. O le mele tau suaya I u teia ma le valea ia e leni. Ai peitai o e ua wala uina o I u teia a toma e leni. Wa whai kiriso ma mana o le atua. Ma poto o le atua ia te ilatou. O wa o le valea o le atua e sililo na poto I tangata. O le vai foi o le atua e sililo na malosi. Pa ai foi upo lua sumaleva. Ina nei mita stangata fai tau. Ina nei mita stangata e to tasi luma o le atua. Wa afua mai ia te ia lo o to wola ia kiriso Yesu. O le watu ina mai le atua e fai mo tato poto. O le tato wami o tonu ia. O le o whawhaia ina mai. O le tato tongi ola fo ia. Ina ia whapei o na tusia. O le mita. Ia mita o ia I le li. O le si tangale na e au mai le Jeremia iwa. Fai upe luas fumal tolu sumale wha. O le asuela I ele tato tuspa ia. Ia tato fai tawina po le ale mele nai fai mai ei Jeremia. Tusai mara si tangale na alo ta ua e paulo. Jeremia iwa. Fai upe luas futolu luas fumal wha. Hallelujah. Fai tau. O lo whapea ona whetalai mai o leni. Aua ne mita le tangata poto I lona poto. Aua ne mita le tangata malosi I lona malosi. Aua ne mita foi le mau oa I ana loa. Au le mita ina mita ia o ia I le nei mea. Ina ua mawhau o ia. Ma ua I loa o au lava o le li. O le whaia le lofa. Ma le wha masinonga. Ma le ami o tonu I le lalolangi. Aua o mea ia o te fia iai. O lo whetalai mai ai le li. Ta mawhafta iatu I lau fionga. O oi o lea tua whetalai e ala lau fionga I o mato waso. O te talo e mai ati oe le mawhau malama. Ma mato langona ina lo whetalai mai. Malue mai lo nganga po ia ina ia mato langona, wha poto ina, wha tonu ina, I mato uma I le nei tau. Ma o ina fo I le atua I mato. Wha pena fo talo le tino keriso lo mato atua mai o wha longolongo mai. Le li le nei tau, wha o mai valea o le me whainga ruenga I le tamai o oe le suafo Yesu. Amen. Ia, la wha ulu talo le mele lau talo noa toa I le nei tau le. Mita I le loa o le atua. Praise the Lord. Boast of the knowledge of God. Hallelujah. Yeah. Palongo e ule mai le nganga pa ia ma tai mai a tātou male tātou whala. O loo tātou wola I le lalolangi o pau tū ia e ngalue ai me whai lalolangi. E ata mai o le tangata,
o le malosi o le tangata, ma le oa o le tangata. Tātou ilo le atua, tau te ilo aile, ngā salonga le polokalame, a le atua o tātou o lai. O loo, ta vili le rolangi, I mea wa uma na whatatia e tusai ma le whatataunga o le teimi, se iaulia le lua afe Josephul. Polokalame lea malo o whatasi. Polokalame a fia uma yata vilinga o malo, o le rolangi o la inga lea. O fuafuanga ia, o matatia ngā whatauli mai. O le poto o le tangata, o le malosi o le tangata, o le oa o le tangata. O le atamai o 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘𝚒, o le atamai o le iloa e tangata, ma le tau whaamatala ino le tavilinga o le olanga, o le matauti o le tangata, o tupe a tangata. This is all about wisdom of man, the power of man, or the mighty of man, and the gold, the riches of man. That's the whole thing. O le whamo e mai o le mea leo lo tau mai I le la rolangi matatou. O le manui o le tae o tangata. O le tatou wala whire mulea. O le tatou wala le toi mativa ses. Is it really? O le fisili e whaia le tangata o le atua. O le taula inga moni lea. Le taula inga le tau te sa loto ai. Or is it something else? Po le mea le ese le mea ngai. Na ta ua lalu tatou ilo le atua. Tatou ilo le atua mga salonga fina ngalo le atua ona e le ai se taula inga moni o se mea tau o se sa o loto tangata uma I le atamai o le tangata. No. Alonga mai. O le malosi o tau pulenga wha malo o tūla whono. Okay? The strength of democracy. United Nations stuff. O lea laws. Pai o tūla whono. O le vai inga o le melea. O le corrupto ngā kulanga sala o tangata. The weakness of all this is the sinful nature of man. Okay. O le mafuanga lea, o le tala na whai e lea tua, e ala le profeta o Jeremia, e whai le do not boast I reo weso. O le tangata o manatu watamai aua. Aua ne e mita I lo watamai. O le tangata o manatu o malosi aua ne e mita I lo malosi. O le tangata o manatu o tele ana meo na lima aua e te mita I le oa. Okay? Na whalo o mai, e le anga le poto, e le anga le malosi, e le anga foi le oa. Okay? Ai a o ina tu leile melea, a ua tu lei e se ai le atua. Now that's a different story. O le tala ese la lena, ma le mele na le ua tupu I le nuo Israelu, na whalongo mai lea. O le matau tia le o le tatou whaitau I le fionga le atua. Ona, o mea I tau te whaasanga atie. Wa leva na fola mai le atua le whala le atua na. E a o mai ai tatou le atamai o le atua. Ma whailoa mai ai tatou mea. Le mea le tupu ia Israelu teimi palemi, le teimi o Jeremia. Le mea kongu fo inga le tupu le kale si e koronito. Le tau tala ia le Paulo. Le mea tonua na le whaasanga ia tatou le kale si ia solo tatou wolai. I le ngā luenga ngā lue mai o mea ma tatou. E lui tau wina I lava tatou malu tatou wola whaatua tua I le li. Avisau popo mo Yesu. Au. Si na tala lai titi le tua ele o mea. O le teimi le pele. Jeremia iwa.
e au mai tonu o le tua ele o le fitu, valu, iwa, se fulu. O le tua ele atolea. O lo fa mai le fionga fai mai le amatanga on tau fitu. Ua au mai le fionga le tua ya Yeremia. Yeremia. Pasolupito. Teimi e teimi longai. Ngā solo mo mai tangata i uteia mai sala elu mai e tapuai na malumalu. Etua, Yeremia, alu malumalu. Alu e alanga i le feau lea. Alanga i le feau, o le feau la le tua ele lea. O le feau e whaasa. Profeta se atua se tapua inga se Yeremia fitu profeta se le Yeremia mal mita pisanga se le Yeremia iba atua se na mata opo se fun tapua inga se dale si mera no vai atua mita mitanga se atua se profeta se we are facing the fort today. O lo fa sanga la mai ai tatou le taimi le tai ai o tapua inga ua fa le lalolangi. E fai le lotu a ua ofi mai le lalolangi to tonu o le lotu. Ua folinga le lotu o ni fa fia fianga le lalolangi a ua leo se malu pa ia o le atua. Ma se fio anga pa ia o le atua. Ua tumu le lalolangi me fa sanga le lotu ma faina i profeta speselo pepelo e tutupu mai to tonu o le lotu. Ua fa pena e un tato vai ai le seseo le me mita ai tangata o le lotu. Ma tangata o le karesi e fa longa mai langone nu o le atua le fai e le tala lea. A le lapta inga foi lena fai a Paulo e fai le kalesia. Na tala mai o tato lotu. The same message. Because o le tato te fa sanga. I le lalolangi i mea lava i e Toelupe i te wina i lava le tapua inga ua sipa le whainga. Le winga le tala e whai tau e matau tia. O le whai mai o le profeta i sala elu. Ala le o le kaore i profeka a we. Ngai, o le avenga le mele i profeta i was a burden i le loto o le Yeremia le mele na mala aua i le atua e pena. E tau te o e whai anga sala i le lalo i aso, ma tau o mai tau whai tau langa i le atua. O le tala lai whai e Iesu i le mātai o i lua se fululua. O tau whai le whale o le atua ma ana o e whao mea. O le sitanga mai i a Yeremia. O tau whai le whale o le atua. Na whalango mai. That was the reality. Tau tu whenga whau the same laputa inga. The same challenge. Ale whenga whau ma le whau le kalesia i ai tātou. Ina ia tātou wawa i ai na whalo mai. Whau lea Yeremia. Mai i ua inga. Kuwa te whare pui. Ko i kiki a o mai leo Yeremia almost cost his life. Why? Because it was an unpopular message. O le whau ele i whalongo i eile Israelu mita vale le naona po. O le whau ele fia whalongo i eile tangata mapolotu i o tātou wasu. O le whau ele fia whalongo i tangata na ola mai ai ko kongo le ekalesia. It's unpopular. But that was the message. Okay, naka akia lai si menga e kako kalagoa mai le i mita nga se false confidence. O tangata salaelu. Ona ua ofi mai to tonu le melea. Lela. Ua manatu tangata ia. O matu tangata o le atua. We are God's people. Lela. Ua le manatu wai tangata i le sipa o le mele. Ua ngai ei. Ia leo langa ma mea o la tō whai. Ua mita la tangata ia la tō tau ma whainga. Ua mita ia la tō tūlanga. Ua mita ia la tō achievements o leo langa mea o penai leo. Latinga enga. But God sees differently. Ar sila le tua esa le mele vai ele tua ina. Lela oli. Tafi mo tua ele leo le mele fai mai lo le tala Yeremia. Le lapta inga lea. This is
false boast, false confidence. Why mai? Ai mai whanau o lea tua. Am whai ei se mita-mitanga. O tai se ina tangata i asoni. O le ata mai o le tangata i lona mafofau. O le ata mai o le tangata i lona lama poto. Whai mai le amatanga na iei o le. Tau puri. O la fua i Israelu le fionga le atua. E muli i manatu o lato lava loto fina wale loto. Lua. Ma mea whapaala. So just let me point you out there. Sai mereka ko fari. Pai fai o pos futuro. Jeremia Eva. So I want to spy at tanga o te mana tanga o te vai em foi tau. O sai mai. Ya. Fai mai amene. Fai tau fatas. Wala tau la fo ina la tu la fon. Na o tu ina atu yo la tau luma. Ma la tau le fa longo i lo leo. Ma la tau le sava vali ai. A wala tau muli atu yo la tau loto fina u vali. A toa mapa ala. Le wingo le tala tau fia ingale me. Vai mai la ita. Wala foa i ele nu le tu la fono a le atua. A le whenga inga tuai o le atamai le o le atua. In the Old Testament, the law of God is the wisdom of God. Okay? Awa tu la foa i tangata. A lale me o fai. Wa muli le fina wale o la to loto. That's the wisdom of man. O mea wa tonu i le manatu o le tangata. Fa popo i e malea. Ma paala na ole atua fa pau le winga le tala wa muli le tamai manatu tangata ma fainga fa paala ma fainga tapu inga paala ma fainga onga ma fu mai tapu inga fa paala me ye wa fai fa tasi fa wa le poko le wa mika ile le tangata wa le fa longo ile tu tilo iluma. Fai upa tolu. Fai upa tolu. Fai mai amene. Wala tau lo faiva o pe o la tau au fana o le tala lea o le au wenga le asko ingo o Jeremia. E tala pepelo ai. La tau te le to ai fai me fa oni le lu. Aua walu lo la tau lea. A mio lea. Ua la tau le loa hao. Ua feta lai mai ai le li. Wa ai lu matu fai upue. No. Fai tau fatas ia. Ole mea te no fuai olo i te tonu ole nu fa ole lea. Ole fa ole la tau te le ma fai ai. O nei loa ua feta lai mai ai le li. Maua mai. They didn't know me. O la tau le loa. Ole o la tau loto. Le mana na o i lau te i loa. Okay? Awa muli tangata i na whalongo mai le whanau le tu. Awa ni whasalalo loto e whalongo le mai. Tino ke risu. Reality. If we are honest enough. Tato. Awa tatou te ola i le mo le ola foi le le. Whawhitia o le mea le tatou te whasangai. Tau te amene uma o le tamale o le whasangai e tatou le teimi me whawatu iei whamaila le tala. Ai foia. A le atua e ongar whiau. Whaleo atui. Awa nei mita se Israelu ilona poto. Ai sea. Langa e le iloa ilona poto le ao le atua. E le iloa ilona poto le ala o le atua. E lei loa foi lona poto, lona tai ao, ma lona taunu unga tai ao. E lei loa e le tamai o le tangata. Lona lua,
langa o le mita o le tangata i le poto whaalongo mai e kau kalakala kwa le mea leia. O le sitia le ilunga o le pride o le tangata. This is boasting the pride of man because it is about self. Okay? O le metau pue whatau angai e oau le winga lea. E leifo, do not. You will be prideful. E whamawalunga i le loto le tangata. E sitia ai le tangata i lunga. Ma tapua i ai le tangata i ate ia. Ngalo i le atua. A ola ina sitia le mafofo le tangata lona ata mai. Ma tapua i ai le tangata i lunga. Ona le manatua i le tangata. I le iska kala iong kafukaf. Le manatua le tangata i le nu. Le manatua le tangata i le balawina le nu. Le manatua le tangata i le tualanga mai a perfeta. Because waka mai. Te whalonga mai. O te leo whai atu nei ele anga le ata mai. Okay? A le ata mai wa tule i se ai le atua. That's the problem. Ina ua alu tani elu i paperonia. Ma nga olo aia. La ua ngai alu ia kangi elu e. Alu ea onga li weske. Paperonia. E ni kau fia le kua. Alua kangi elu a onga. Ai kango mai le kua kule ia kuia kangi elu le mele kule ia. Uma e. Si le kua le poko kangi elu le weske ngai le poko la ua uma ia ngau ia yo. Hallelujah. Aus popo mo Yesu. Aua. Now, why man fa na ole atua? E to fia tanto e. A uma la kala len kalo mai lo rima sa ole dia. E to fia tanto tato cheloa. Ole avenga le meo le tato fe ngai mastangata. E poto ai e ona manatu. Se kalo mai pe afai sa ole le o tent. Sole e fe lo i pe anga fa ko se mele le me moe ai. Ale tangata ua poto la vai elon ma. E ma sing tato fia uma tala foia. Fa lave ole makua fia poko la vo. Ea mai sao. It's so hard. Lala lea langa ole vala window Israel. E leo i vala window kaka kai kasi o. Ole vala window tangata tu fatasi. This is a call of a community, of a nation. E vala e ma sofa ile melea. E tape a pe ile melea. Ona le na mai lo le tua. Fai lo nu. Aua nei mita le tangata i lona poto. Lua, aua nei mita le tangata i lona malosi. Now, e lau tele le wingo le melea. Lo tala no le melea ile tulanga o le whaia ina. O maua mai, le malosi o whaia ina i le tangata i soifuanga. Tala noa ngai le makau kia o whaia ina i tulanga. Iama, tulanga va pena, a ofia i foi lava mbalo kako malosi. Fale tangata. Fai mai le tala, aua te mita i lo malosi. Praise the Lord. Hallelujah. Again, ole ala melea, self. This all goes to the exalting of self. This all builds up pride. Pride ole whamawalunga e mita i longa poko. Ole whamawalunga e mika i longa malosi. E mika i longa kulanga. O au lea wau pule. O au lea wau sifi. Mai tauma mai mengei. E lese mele anga le whaia ina. Okay? Malamlama mare context ole mea. Alo tatu tala nola vai mea wa sitia. A wale eile kua. Okay? Avis popo mo Yesu. Awana e mita le tangata i le oa. I tupe. E le anga. E le anga le tamau ainga. Ai awana e mita le tangata i mea. O le fesili foi lale nei e tūlai mai e tātou. O le ale mitanga o le tangata o le atua e songa le mu. O le ale mea le mita i le tangata o le atua. Ia le mea langa le tūlei eile. Le mea lea. Ona ua ava ese loto Israelu mai le atua.
Wa vai se ai mafau tangata male tua. A o taula ia le mafau I mea. Lela ua fai ai mea ia matupua. E ifo matapua ia le Israelu. A o tu le tua. Falo mai fa na o le tua. Mga kua kalaia. Ifo I tupua. E fe vai ia tangata. Idol divides your family. Idol worship divides your relationship as a couple. O le tapua I o le tangata ia te ia, fe vai ia le ainga o tau. Fe vai ia o tau mātua ma whanau. Fe vai ia le mawhitanga whaalunga ria o le tane ma le whawhine. Fe vai ia no, fe vai ia le lotu. Idol worship always divide and separates. Why? Because it is the exalting of self. O le si tia, o le wow. Avis popo mo Yesu. O le ale pe. O le o lunga o le. Penga te whai langi u whasalala wai ya onga. Le inkupe kongia. Education is si lunga. Nea. O leo whasalala wai le lunga a. Kusape onga spulo kau sangari. E maua lea vangoa kia onga fua Yesu. E so te kiri. A onga fua. Ya. The wisdom of man. O le whawhaonga o le atamai o le rorangi ma whawhao tangata. Whalonga mai tato Valentino Keriso. Have you ever wondered why Leon provided the United Nations let's space more young people? Avatu tu tonu au tupu pulanga se whaleo se langona o tupu pulanga. Have you wonder why? It's nothing to do about nothing. This is about brainwashing the young people. This is about because they are building a young people for the world. It's all against me. Me o lefa mai tala tu sfai. Ta tu falo o ngeli. Mata upole. Ai ku pa le va o ngi. Fa sala la malako miss vai maso ai mai volia miss. Fai mai mana o ngai pu manga ngawe acknowledge ko wat pulang ali ma fe pule se no le va enga le pe fo ya ma fa le hu ko mai kai ma ka le da. A new philosophy, a new wisdom, and it's brainwashed here. Amen. Tu plonga. This is a prophetic book. A prophetic book. Kusifa perfecta tau chala ya tato uma ma encourage ya tato uma malapata ya tato uma. Wa tang le tupulanga le ngaoyo. Ole ale men brown. Depkane sefai. More. They were given a new home. All right? New home, young people, follow. New home. New home. Lale pul kalamele fakavide mai ngai. New home. Fainga no fanga fa fainga fia mo tangata. Okay, new home. Law. New knowledge. Fa popo ye male lo fo. O lale lo fo. Ambela woli e o investia papergia. O lala malaonga. Ina ia fai kama ia makaka sida ko kama mai.
Le ka mai le ka mai le ko fele wainga. But that was not the goal. What was the goal? Nebuchadnezzar wanted them to become Babylonians. O marao ngau Nebuchadnezzar ia liliu kamaia, ia fai kamaia, makama Babylonia. Babylonia. All right? Ia fai ma Babylonia. Ia wangi koe ma fau fa Israel, ma fau fa Babylonia. That was the goal. Okay? Lale si menga fai. They've got new names. New names. O ingoa umo kamaya, o ingoa iaio lako winga whakau le kua. O ingoa uma ia nga sui. Sui uma e sui o ingoa whakau ia kua o Babylonia. They changed the name. Why? Ina ia tupu mai kamaya, auangi koe loa na ko i tangata o le atua. That was the whole goal. That's a prophetic book. La tō mai lei te miu tatu iei. O le ale perfetanga al tusio Paulo, kusa tuspai al tusio Thessalonia, o ia Paulo ia Timoteo, o aso e ngata. E fatu lai mai ai le unga tupulanga fau. They become lovers of themselves. E tu lai mai unga tupulanga o le lato tau inga, o le oa. O le lato tau inga, o le atamai. O le lato tau inga, my might, my fame, my kaukaua. O le ratu tau tainga, I want to be rich. And the world is offering all that. So lala mele ta vili mai ngai. O le mana onga ina ia awane toi ma fau fau ma tupulanga tai ao whatangata o le atua. O le mea lo tua mai they are now bringing new education to the young people. New philosophy. Na whaalonga le mai o tau o le ngā lua ngā malo. Me matau tiela. Na o kama yeyo. They were given a new hope. New name. New knowledge. But the greatest message from that book. But they didn't win the heart of this man. Ai lei ma lola melia I loko kamaia. They were faithful. Kavili ala kavili lolangi. Lei whainga suia loko. Ke alu ate whainga aluenga, ke alu I fea, but I'm still a child of God. Awa le atali o le atua. Po fele meo te awhi ai, pesi ki ai au. Basic so kulanga po fela mal mai. They can change that, but the message, but don't let the world change your heart. Exactly le mele tupu I Israel mal kamio. Ya de bia. Ma fuanga ngale unpopular. Because he was speaking against the Kai mi leo fa mai o perfecto pelo. Ka como via, awo lo que bolete. Ala ku ya fa mai. You're going to be doomed tomorrow. Judgment is coming. And it was unpopular. Lela matala le tua. Don't. Do not post. Do not post se me ole yele tua. So look at today. Matala ma fo tato. Na falo mai. A tato foi unei le fionga le tu. Oka. Fa fia no foi yetu tutti le falo mai. I have sent prophets after prophets after prophets, but you did not listen. Makau kia lai. Tau te o atu is. Ufa mai le kua. Awa ke kalo mai mo le baang mo le ngu. Don't pray. Don't pray to me for the people. They've gone too far. Judgment is coming. Au ye lo palaina. Kau kia ko fe nga fo ya.
mai ar kala kuswai. Same message. Jamie whalama mai ele tua ele toi whalongo ele tua se talo mosta ngata ele whalongo. Yone mo tau pue lima. La o inga ele whafonga ele tua se talo pe au whalama mai wa kumulu fua. Awes mo po mo Yesu. Ai sorry. So awa ma ka ala ta tau le mele ta vili nei le langi me uma nei o le potol tangata. The wisdom of man. O le matau tia al fai aina mal tau tau mai si tia i ka ko langa i lunga si kia ka ko ngofo we lift up the wild being o ta tono nofo ke le koe pule se mea o la fia. You won't own anything, but you will be happy. Really? Falo mandanto fale Samoa. Fai talia oe po la lau fa masingo mai I tau mo lau tala le fai. La leo pili yanga ku lei mai le si kai milele kamo fai la mai le makalai ka kolea. Fale o ngai ngol pulenga ngu. But we were blinded. We were blinded. It was subtly propagated. Private ownership, they want that out. Why? So that the government, this is global rulership. Global rulership. Le koe pule se semea. Le skala uma whangua sa moi laro le malo. People perish for lack of knowledge. O leo tala noa tui I le angoango le mele ole. This is the wisdom of man. The wisdom of man. Mika kangai kupe. There's a lot of money involved. Tupe. E ama ele tai 4 miliona ma fiafe. E fai e fasa la longa lea. Yango mai leo tangata mai pi ngaki ya keo kou. Ai ngo ngofum pi supo. Wake up. It's all money. Wangumu tangata o tupe. Wangumu la me o tonu o no tupe. Walenga ngana le fai me sa o no tupe. It's all money. Abis popo mo Yesu. Pao po kele hallelujah. Tino ke risam tato fale vai merka ko fale. Eleo ko yangi free lunch yasonge. There are no free lunch today. Nga pawale free lunch ke mawa mai, nga free lunch e merka ko le ko. The world, they don't give you any free lunch at all. Samoa, ele yangi free lunch mai senga. No free lunch. Come on, wake up. They want our land. They want free space. Mga ifangua, mga free space. Kemana mana mai lang o mga halu yon fai kau suai mai sau mai au mai o ma ki gaya. Ale kau le mele. Amato man naos fangua, fa fangua mo fangua. Afia fai ma ko ki ngai le mele. Fa kanga mai le me fai. That's the price. No free lunch. Because I'm burdened. How many people are hearing this? Hallelujah. I spoke for more Yesu. Why? Because the devil still singing the same song.
I will exalt you. O ke si ia o ilunga. Ai whakau mai lau wifo ia keu. And I will exalt you. All the celebrities. O ka kau au mai musika mana foi ki lau koe o mai ngai fai kau ka malo oi fole ngo malo le uru Washington ma ka malo le ka fai le passion of Christ. Kanga mo mir ko ko falong longo ia because they are actors. Ola to fama talama yoma. Hollywood is Satan's territory. Porque kolio sa kangi mere. I'm still talking about the wisdom of man, the power of man, and the riches of the man. Hallelujah. Follow me. Lipikir kalalela faya kuwa e ke fa le okelia ya lo meles ka. E sili le fia ai fa kasi male kuwa ngai lole ai lo puai limbo sakang. Fai kala fa le okele sili le fia ai fa kasi male tua ngai lole ai le puai limbo sakang. Oh. It's better to starve in the will of God than feasting in the hands of the devil. It's better to walk to the shop than riding a car that was given to you by the devil. E sili lo sabali falolo. Ngai lo ki e kier ka vale nga mai fala pu koma. Ese le kabiringo mea. Hallelujah. Savali lele. Fai fa lele lo ulu. Fa au lele. Be yourself. Ngai lo kango mai sa kangi keu ai. Why can't we do it? It's a new wave. It's a new wave. Vai o ko ka ko fale. Au e mo foi ka fo se kala mo. Vala au yer kala lea. Ole fa manu yanga lo lotu ia che oe malo wolanga. Leo kele yer kala langa. Oi ole fa manu yanga lo lotu ia che oe malo wolang. Praise the Lord. All right. So le lope umale la umale pen. Ai fa mai lo la tua. A le mele fa mai le tua le mele ke mga o ia mika. Ole a mika pe a e ma fau. Wa e loa. Mele te mala te mita ai. Lelo fala mika pe ai ma fau my fa faithful. I know my God. Hallelujah. Ma fau my Lord. Hallelujah. Again ol tato I lo ngai lo le Israel le tua songa le mule olang. Le loe Israel loe le Israel lola to tua e fa maoni le ko ya folfolang e fa maoni le tua ya na upu e fa maoni fa msionga le tua ai loe le la le tua songa le mule Israel songa le mule Israel songa le mule unity ore ai go Israel songa le muta po inga Israel songa le mula ngamoli mau le la langi songa le muma ai Lord le ole ata mai ole tangata e mamao sai male tu ole ma losio tangata e ta waso ile tu o tupe li mo tangata mare tama ai ngai esel me sawai. Hallelujah. Nana ke ro ele si perfect que solo que fai caufa fier ku si sapa ku kai e si kai mi ole mo wazi o ya ka vo ko fai causa pa ku fai causa pa ku. That's a great book.
Te koe maka bulu le fa mai. Oi ta lo fa ya te la tu cha e. O la tu a inga. I kupe nga oi. Ngaka ku sa. Woe unto those who build their families. Mai me esere me sa wai. Woe unto them. But that's how the world works. Hallelujah. O mafau ngalea fai mai lo laia. O lo tau mitanga lea. Lo tau saong e mu lea. Lo tau fia lea. Lo tau manuia lea. Kusai ma le whenga lea. This is your blessed life. You come to know God. Tau ilo ai laia. Lea tuaya na te whaia. Lea lofa muti valley. This is God exercising mercy, the cassette of God. Hallelujah. Le lofa muti valley le tua e te iloa ai e te ola mai e tua ai le tua lea. E te ola saunga le muai mai ola mana i le si Israel. E te le wha mawalunga i langa le te iloa o mea i atu e mala uola mai o le whaonga ina mai ma le whaso mai o le alofa muti valley o le atua. Know that. It keeps you humble. E ola wha mawala loi o le Israelu. Mai ala maritai au mai e pese lau pese whawhitai i le atua o la uola ma mea umau iate oe. E ola le ata mai o le whasoa o le alofa muti valley o le atua. That's why Lenga. O ia o le atua na te whaia le whamsinonga. This is God who do justice. Na te whaia le whamasinonga tonu. Na te whaia le whamasinonga tatau. Ale atua. Tolu. O ia na te whaia le amio tonu. Ale atua. All right. Mercy, justice, and righteousness. Alofa muti vale, pharmacy donga tonu, le amio tonu le tua. O sai mai le la kongeki le mele, feng fo. Fa mai le tua, fa no le tua. O le ala me uma fatia Israel le temi le la yo fa lava mai le mo cosa, le ai se alofa muti vale. Lua le ai se pharmacy donga tonu. Tolu le ai se amio tonu e fai tangata. People suffer from unrighteousness. People suffer from corruptness. O whaonga se se kangaka, o polonga kangaka makikiva, o aki ainga kele mea la o mau mea, ai ola whaalo lo lava i kangaka. O whainga o whamasinonga, o le whaia whamasinonga le tonu, o kokongi kupe kangaka, o whaia i whapenara pio o whamasinonga tonu. That's why the nation is facing judgment. O mai le poto le tangata. Le malosi. Le lava mai le atua, le mitanga le ko ke momia. Fai mai o le atua. Kauio. This is what pleases me to see. Lela, o tangata laute le loa le atua. Matangata laute loa le atua. O tangata laute le loa le atua. Mumusui loa. E fa maululunga le poto. Fa maululunga le faina, ma le malos. Fa maululunga o tangata laute loa le atua. Laute ola e faile alofa muti vale. O tangata ala le, o tangata ala alofa muti vale. O tangata fai mea tonu, fa masino tonu. O tangata lato te fai ale amio tonu ale atua because they know their God. Hallelujah. O mea o te fia iai. Fetalai mai ai o leli. Praise the Lord. O ele tangata o le atua, tangata aga le lei. Tangata o le alofa muti vale o le atua. Tangata o le fai mea tonu kire fia. Ai se mea se sere mea mai ai. E ke le fia au se mea to tele tangata au alai mafatia i le sangata. Ua longo
o le mea lega vevesi mai o le makoi tumalo. Matala whangau loto ngai whawhinga la e saua la tau tala. Makau ki o le ngei mea. Whioa i o kangaka masapelu. Ma whai wholafolanga. Where's the justice in men? Everybody. Somebody is crying. E ele tamai titi la ua nofo ma le manua o loto na upu matanga na whai elesi ka kai lonki nga a le whalo karinga. Whoa. Whoa. People who know their God exercise mercy, exercise justice, exercise what is right in the eyes of God. Fai ale me tonu ila mionga ale atua. Na whala me whala o le atua, me tatou, e le po pole le atua por kou ainga lea. Isua, o le ale me le fai, e sao pe se lu mo le atua. It's challenging. Challenging. Today, democracy has nothing to do with God's righteousness. Olo tala no le amio kongu le porkiki. O le amio kongu le vaenga le olo au mai le mele mau ke manga oi. And it's a challenge mo ka ko kerisiam. Challenge. Challenge mo ko lo fainga luenga malo. I respect you. O te ava ya chalo pule, te ava tatum tanga luenga me umana. A le melia is contrary to my faith. And it's a no. No. Why kuliai? That's okay. Kuliau. I leko kuliau limbo lo wa tua. Okay, read the prophetic book. Usai mai on ko kumbo lo lo ko kala mai la nga po i ole mere. Kolu challenge fa sanga ye kama ye nga o. Le challenge mo le. O mea ia ai ma mea o penga kusa mo challenge fa ka po i fa ku. The second challenge or the challenge or ifo kupua. The third challenge or the challenge or compromise. They won all. They conquered all that. Uncle Sumali. La chala le chua Israelu. Post in a minute. A fai e isa nga tau le chua fia mita i le mea olea, wa ulola o chua. Wa olea le mea ke, what's so important about it means everything. Knowing God is everything. I know my God. It's everything. Hallelujah. Okay. Ka Jose mai lo le fenga fo. Le lo le chua. Le ma fai nei lo le fo foanga. Le ma fai nei lo le chula fon. I saw lo Yesu. And then God came in a man. Wa fio mai lo tato tua. Le lo e tangata le matau tia le lo fatu no ma le lo famuti vale, ma le ami o tonu fai lo mai le chua. Ile fo foanga. Na lo ai le tamai, na lo ai le silly, makau kia, kau ai o le kua. But they didn't know the love of God. Ma le ami o tonu o le atua e kau ami o kuwikako until Jesus came. Saulo le tatu ali fai fa o le tanga. Tatu fai tau lo le tu se polo. Mai lo le tala polo.
Lana mo tupu koronito. Ua sau le lalolangi tu tonu le loku. Sai mai o le. Pafkaya lo kakalo. O tō msao mo te fungo kakalo le sko ngai o man. You don't kokere lo how much I appreciate your kakalo. Lo le mato fale ngei ma singa ko it's a battle. Lo fa tal talileli. It's a battle. So falong ol tatou fale. Abis popo mo Yesu. E a mata lau fai tau le tusi le e ma ai a Israel nga ngafi I le kalisia le lau lukura. Same problem. La me o tupu. Ua sau korongiko I Kongo le kalisia I korongiko. The community, a society of Corinth came into the Corinthian church. Why? Kolongiko o se kasio promise o mai longa I filosofia. It's a philosophical society. Tene na tamai o tangata, mole a oi o kangaka. Lua, o kolonito e longa I leolanga tui na nau. Sau tau o momua. Lea, in that time, o se wha luma, se tala e whai, se kenge whapea, o I le kioa, langa o le teine koronito. E le kioa, o le kamo kiki koronito. Lala mea ringa whai kalanga, le leanga o le amiu. That's Corinthian church. A whai te fia iloa se ata o koronito. Ma whai kaulo le Roma mta o mua. Langa nga kusi mai Roma, kusi mai korongiko. Le kale sia, le kale fa mai Roma. Wale loa tangata le tua. Wa ifo I kupua. Hallelujah. Wa ifo I kupua. Wale ifo I le tua. Fa pa ulu ngia ma fau. Fa vale aina ma fau. Le la wa ifo I kupua. Ai ku le kua. Wa ifo fa kuzonga. Ai ku le kua. La le tua le tua. Aisha, langa ko fa fa pau le. E kua mai ya ile amio fa pau. Amiu fa pau. A fa longo mai o se tangata. La vea ila mele el kako lai. Fa ngau mai ele. Fa ngau mai ele fa finge man fa kama. Fa kalgus fa ia. Homosexuality is related to idolatry. Aisha, langa o meye fa kapua inga fa pau. O fa kapua inga fa papelongia umalam. E la vea I mo feu so inga. Fai e feu suainga. Feu suainga ele se kua oi. Ele se kua oi. Feu suainga e fao ngai mo meu. Fa fine tari tana I Kongo kapua inga ia. La vea I makamaloa. Lei feu suainga. Kei loa nga e mangi mea ola I Kongo inga e alfa solo ako ai ina mere. Lela ia ka ua fa mai o tuina naunga le tu sai o le olanga. Wa mana nao tamai manga ngao le manga o ngai ka nga fai fa fingi a wa manga ngao ai isi solo fangua Well, I'm sorry ele le ka kalongo ku sao e me fe menga kusi mai er karale kusi mai korgiko. He wrote the Romans letters from Corinthians, and you can imagine le kusi or kusi ale makamaka ya Paulo le lifestyle le fai. And he knew, because this is a Roman province. Oh, the territory of Roma. Okay, that's Roman. That's Corinthians. Lela, le fa fita ulinga, ua sau le filosofia kolonito, iko kongo le ulo. Ua sau le anga sala kolonito, iko kongo le ulo. Le ala le te faitau ele amatanga le tuso koronito o le uloku wa fe vai hai le uloku. All right. They post of wisdom for my little talapo. Koronito. O le poto le tangata. Ele iloa ia se tangata le tua. Human philosophy, Corinthians, blinds you from God. Tau te lei loa i le tamai o le atua.
Tau te le ilo ai le tamai, tau te ata mamai ai le tamai leo tangata, ai tau te le ata mamai ai le atua na whaia le rangi male la rangi. Tau te le ata mamai ai le atua lo foe ulia mea uma per tawilingo leo langa. Tau te le ilo ai le atua na ngalua mai le fofoanga ngalua mai le porkalame a Israelu. Tau te le ilo ai le fasau a Yesu. Tau te le ilo ai le atua lea. Whawhita uli ana nafi. Whawhita uli kongo le kalesia. Whawhika uli kai mio leo kako ye. Aleluia. Lalo le tala. Whai mailo leo po. Vai. Kalanicho. Ole poto leo le atua. This is the wisdom of God. Olea, the cross. E lei loa leo tau lea tamai o le atua lea nga whai ermere. Lea la le whai mai ai o tau eleni. Ole mea valer sa kau. Ai whai mai o tau i utaia. Wa kau kewa mako loko i le me whakari aku se me si e sau o le koa. Ai sau kau sa kau. Tau tewa, ole mea tau tewa le Israel. Ole mea vale ai tangata eleni. Ai wha mai polo. That's the wisdom and the power of God. A ole ata mai lea, ma le mana lea, ole atua. Le mea lea le tau te manatu valea. Na whalongo mai la ia. Ole keusiano sawaina. Ma leo langa keusiano mafatia ile kaime le kakoi ole mea valea ole mea tau tewa isi kerusia ea langa ma sangila olia kakayukaya ile akua malonga manga mai ai ole soko manga ole akua falia i kupito manga ole akua kala ile sami ula manga ole akua mai ai le manai manna ole tuanda tala ai le yoitana masangi umai ele mera. So they were, olako mafau, it's power, signs and wonders. Does that ring a bell? This is all we talk about. The power, the miraculous, the miracle. Well, there's nothing wrong with that. But we need to know God better. Me and that's we law. A chili le tua. For male le tala palo te mita ile sa tau ke riso fa sa tau ina aisea leanga ole va ai ta ngata eleni e va ai fa ta ngata le sa kau. The Greeks look at the cross from a nganga whailaunga, from under the sun's perspective. They look at the cross from man's perspective. At me valele me. Na mela umang fa mangal we fuis ka ka le o Yesu le me fa sangar ka ka it's foolish. It doesn't go together with the philosophy of man. Mol me valea. Oh my leso. E esser capilingo al mea e fie se furke ia fa la button fa ke usiano o lo caricon e le lama le maliu Yesu. Ele lama le sa taulo mal maliu Yesu e fa ola ia kako. O le sa kalo Yesu ko e fa popo ma unga luenga e fai. It's the same song. Beverly, see it? Au leo langa leli, o le aka mailo le atua, le pua ngao leli i satau, le alu o le tatu o li, ave tui sasa fatinga haina, tu tui lima ma vai le sa kau kau ai pua ngā oma, o le mangako ka kau e le lama le mea, ngako ka kau e le lama le mo le whaola tanga laurangi, e le lama le mo le tangata ufiola, e le lama, the same song we are singing today. O le pese o ke le ilopo o le liu gera sofiku, e mo mia sa kau kausi marikula fongo. O le peser katoliko o Yesu le avangoa lea ua kakala i lofa kungoa ai ke galue mo lo whaola kanga kaya. O le mosalemi e lei mo liu Yesu keriso o waluenga e whaola ina ioe. These are all various phases of mocking the cross.
O awala ese umai ole tau valea ina ole. Sa tau. Ai fa male taragas mo Paulo. Le ka mailo le kua. Male mana ole ole atua. Wa ka la ia koile mele. E tau te manatu la ole me valea le fe au le talaya. But this is the wisdom of God. And this is the power of God. A ole mana le ole atua. Male ata mai le ole atua. Fa ola ina ai tangata na pinei mataeo. Le ami o tonu le atua o falie. Grace, mercy, justice, and righteousness all on the cross. But you don't know when I'm failing or satolo. Le lofa muti vale le atua. Fam sinonga tonu le atua. Fa sala ile nga sala. Ina mo le ava no so le ami o tonu le na le atua. Tau ami o tonu ina e tato. That's the joy of knowing God. Ole mita mitanga na o tato mita ilu tato ilo ina o le li. O ke mai ngai o ke mika i le li. O te whasanga le tofu te whonga tai au te mita ilo atua. Pele eise me lau tangata au. I rejoice in the Lord. Ana o le atua. Asa pao. Le lau tatu manatu malelui tau. Tino Keriso, share this message please. Fia tangata. Na ola mai tonu o tatu lotu e manatu e le mo mia salamo. Many people grew up in church and they think they don't need repentance. Langa nga ola mai kongo le loko. Lato ilo le mo mia se fatu tua ya Yesu langa nga ola mai kongo le loko. Therefore ele a fainga le ola ile mele ka kalangi e ka ko savari. Asia langa ola mai le loko. Look at what is happening in Samoa. False boasting, false confidence. Fai mai le sawa i lango a o tangata o le whengainga. O le kala ka kau ngi Samoa lango a o wola mai le lo. Ele mo mia o salamo. Ele mo mia no fatu tua. Fa mai le tala Yesu o Paulo. Le nga po ia. O Yesu dato poto. Jesus is our wisdom. Jesus is the power of God. Jesus is the righteousness le tua. O Yesu le poto le tua. O Yesu le mana le tua. O Yesu te mau ainga le tua. Le te mau ainga faulai o le tua mo tato uma. Tato fari. Na longo le. Longo le. Awane mita le tanga te poto ilona poto. Awane mita le tangata malosi lona malos. Awane mita le tangata I meua maua ni ona lima. I loa le atua, fai leo wha manu yanga ole, tamau ainga I o lima. E te I loa o mea I o mai le atua, e te au na I le atua. O le malosi ma le whae aina, e le mafuanga la ina whae aina o le atua. O le ata mai wa wakua I oe we a onga I e lifu lengu vesikele le, e waku lengu vesikele I o, e waku nga isa vai, e alu I apolima, e alu I pangongo, e alu mangongo. God says His providence works over all these things. Na lue, le proviteni, ale tua I meu, marika kofai pesi. Oh. Just give me a string. Tato fale. This is a strong message. Hallelujah. Tato fale. Atamai. Tulai mai tato fale. Tulai mai. Te lo le la tato sauni fa tato fa mantu. Upu malos ile upu le na fa longo ile tai. Upu malos. Ale upu malos e tai mai tato tai mai tato ile sa tau lo Yesu.
e loa i lo o tua wa e loa i le lofa muti vale o le li ia te oi. Ma mai ai le mana o le atua e whiliua ina i o tatou o langa whapio le launga le vai aso le tene. Ma tatou ta mau a inga i le oa o le atua e le ngata i lalo nei o le o langa atali. O le ale mitamitanga o e o iai le te menei. Is it God or what? A o tō fu le whanau whanongo le le. Tei le atua lo e maua le malos. Ma e maua le awa noa e te whanongo ai. E le lava le whaita wina o e ma le tau o isa mea. Na tō whale e leo le matipa le whawhitauti. O le matipa o tatou mawhauwhau le oa o le atua, le tamau a inga o le atua, le sosia o le atua. Whai mai Yesu, whai mai le anganga pa i e le talapo. O le whaola tanga ma le mariu Yesu le satau. O le mana o le atua e whili wa i e o tatou ola. It's the power of God that changed all of us. Sui ai tatou. Tau te le atotoa. Ai sui ai o tatou loto. Sui o tatou mawhauwhau. Sui ai o tatou ngā. Sa loto ai lo wala. E polonga le atamai o le tangata. Polonga. E polonga le whautuaina. O le atamai o le tangata e le whautuaina. Live their life. O te mana ia te e ele te inge tua ile me whai le atua e se e la ngona ai. O tatu tata mamai ile li. Whanau. O iei se si tutono o tatu whale nei. E te le iloa moi ale li i se iloa peo no toi tā ua fu le taia. Le iloa ma whanawhana lea whanmai Yesu lo te tatalo lo te mā ia iloa o e tangata. Le iloa e sui ai o tatu ola. I o tatu ma fōwhau. E iei se mea o leo langa nei ma lea tamai o tangata o li lifa i eilo ma fōwhau. O li lifa i eilo langona. O li lifa i eilo ma nao i anga sikaile. Sikaile le lalo langi. Su o tatou loto. Ei teo. Fe aula le. O le whawhita uli o ngaonga. No le alu le isawa elu tapuai. A ele salabole o langa. O le whawhita uli o tatou le mele la tatou whasangai. O le tatou ai mawhi. A ele salamo tatou ola. A ele liu. Le suia. Le taitai o tatou i le tamai o lo mawhauwhau palo manatu. A le whamanatunga leo le poto o le atua. Ma le mana o le atua. Ma le oa ma le tamau a inga o le atua. Change you a new person. New man. Now, ustai le nganga pa i o le atua. Ai whalongo na tau talamalu i taulo o nganga le nganga po i ele tai ole la whiau. Pefa pefea na whiau. Ai saure iluma nei. A maulalo lo loto i le li. Ai tātou te li tali ia al whamontu. Hallelujah. You are Yahweh. You are
au na mo ini o foma. Le chuma chutalo ia choe matwina atuli. Ila ua ilu monei le nei tea. Lo upo mo I macho uma. Chalo le choe le nganga oe ni. Lo lova mana. O lo wa chamai. Galue mei loto. Tupu atiri lo oe. Lo macho utu. Rielo whanau o la mona o mai olu. Le se me se ila uoma I macho uma le ritea. Talo le tua le galue oe nei. Le alu fua lo upu. Lo macho utu. Lo upu le pelu e whachau mai o nei tue sue o macho loto. Riola loto le tea. Macho utu. Io mai ali o toto ina I tuo la uole I ta uai o tole o mai o la uai o mai. E tu li mai la tri. Hallelujah. Atu te lole da upu. Wai whasoi o macho lotu. O matu talo le tue ia ia te oe. Vemalu I tau I talo vau uma o le nei whale. Nau fionga le ritao. Au te talo tue ia. Le wha vai I macho le macho wha masidonga tangata. Talo tu ina tu ila ole le ina lu melo ga I talo mole atari I le joe. Ru e melo ga po e lotu. Fa tumu ngole ga po I lo macho malosle. Ya talo I mo fa na ule tu. Ni taya. I o le so fo Yesu. Tato fale tatalo. Tuma I tatalo I le atua. Tu semala na upu le rita au ai te risa au ni. Au wait 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘. Ya whafte atu atu ulu. O mai leo tō tua whamatu mai lo marei. Hallelujah. Mai lau tutu. Aoa una futalo loto I le ringa. Tai tatou whamata tuku ale nei tai au. After a little bit, but
tali suanga o le whamanatunga. Wa whapea lava o na lofa mai o le atua I le lalolangi. O ia au mai ailo na atali e tō tasi. Ina ia le whano stasi e whātua tua ia te ia. Ai e maua ia le ola whavavau. O i o le tongi ola mo a tātou ang sala. A tō fo I maang sala le lalolangi umalama. Wana finangalo le atua ia whaalelei e ia mea umalava mai ia. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚒𝚍𝚎. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.